Border dhaki aiccí. Kiyólla aiccí de? Arkanor muhábbot loi. Aziya añí 2022 dúti chairman daitto loi RSPH or ham gorí de, añáttu beca beci challenges ól facing gora forer. Bolke añár uggwá en family añí de kidnap no gore de. Bolke añáre tinbar kidnap goijjé. Bolke añí gail no fúni de en nái. Bolke añár family member nái de kidnap no de. Bolke añár fúañti sáñt di ham gore de añár colleague ól, hás gorí añár executive. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Februarir 2 tarík, 2025. Añár nam óilde Muhammad Zubair, añí Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or ARSPH Kodibar chairman zi. Toi añára Rohingya, añár dec Arkan. Tóile Arkanor eddikka bosón e Buddhist óti, military junta óti, beggúne añáráre insanore no gore de endilla. Ó insan óti zulum goijjé, hoóñtte óile 1940 dóti aijja foijjonto 23 bar añáráre zulum gorí Arkanottú Bangladecót duñrai diyé. Ruáingga hoó de íba bicí cántir sá, Ruáingga hoó de íba fosádore no sá, honó fosád goittó no sá, Ruáingga dec báñgito no sá. Mesal ottú óile parliament democracy vote óile Bormat, unuló Newang or dhaile aré, Newang military head auto accíl de tolla buli, Ruáinggar vote diye goi de hare, unure, Ruáingga héto hén cánti sá, Ruáingga decóre azad goittó sá. Héndilla, híanore sus banai, aijja Newange Ruáinggalla dhoilla bodhoilla zañai buai zulum gorer. 1962 or mazé petumain gorí sailó, monto Ruáinggar holot di no fare. 54 or mazé toi tin kisimor card gorí saiyé. Héçe alhamdulillah, Ruáingga tin hoikka card fa felaiyé. Ziba tin hoikka card dóribo, hín hé decor asóli bacinda buli elan diyé. Baade 1982r citizenship law buli discrimination law íba goijjé. Tóile gorí baade yó Ruáinggare kessú gorí no fare, monto military óle gar bol di Ruáinggare toi zulum goredde 2012 dóti óiya noiya zulum gorí aijja Ruáinggare dorbodor gorí felaiyé. Aijja añára Bangladecor fíçor uore 8 bosór. Añára peace-ore sai de tolla Bangladecor esanire muntu raikki, host community-r esanire muntu raikki, tara kanunore mani, bana terfalor tole dhail hái hái 8 bosór duniyar dorza baijjai baijjai sai accílam. E duniyai añára peace loi, añára bisar loi, añára hók loi, añár dec Arkanot añí zaito sair. Montor, aijja 8 bosór, añáráre Bangladecor fíçor uore duniyai di tákiyaré gal bañdí táikke. Híanolla buli, añár Ruáingga community, kessú India zargói, kessú Malaysia zargói, kessú Indonesia zargói, kessú Sri Lanka zargói, kessú Thailand zargói. Yián aijja fura elaka ifazot ói giyé goi. Endilla zodi duniyaiye añár hamore endilla zodi ignore gorí félai raikké de óile, añálla kan ultimate solution no niyala de óile, Arkanor mazé R2P safe zone no niyala de óile, Ruáingga hoó de íte diyan ham goríbo. Self determination loi aré zikka deke zendilla mone buijjé, dile buijjé, héndilla gorí félaibo. Abar tot óit fare, kessú manúic hóraf maincór átot foóñsi, kessú hóraf ó goríbo. Héttot tuáñra Ruáinggar fíçor mazé cóntaras buli hoói ki lagaiba? Seal lagaiba. Meherbani gorí international community, tuáñra request gorír, Ruáingga community hoó de beci nice, tara beca beci patience, sobor gore tara. One, tar bade hard work, tara beci duk gorí, mehénnot gorí sole, ar tara nizor decore develop goitto sa. Héndilla gom maincóre tuáñra hóraf seal no mariba buli añí tuáñre request gorí. Aró tuáñra fura duniyailla Ruáingga hoó de íba challenges boni zaiboi. Ehón Bangladecólla challenges boni giyói. Bangladec hoó de ekkán populated country. Añára Ruáingga foila 7.5 lak, ehón 14 lakor over ói giyói. Tarattú oboddac, beca big burden ói giyói. Añí Bangladecóre ettór fúñsa dito no sair. Fura international community firiyo request gorír, Arkanor mazé Ruáinggar responsibility kiyé nai? NUG yó no, AU yó no, military junta yó no. Hétolla añára hoó de human being, añárar responsibility UN ar de UNHCR. Toi tuáñra ehón Bangladec loi mili, zoldittú zoldi Arkanor mazé R2P di Rohingyalla ekkán safe zone goró. Aziya añí noiya bosóror noiya thaim loi añí aziya Tumburu border dhaki aiccí. Kiyólla aiccí de? Arkanor muhábbot loi. Aziya añí 2022 dóti chairman daitto loi RSPH-or ham gorí de, añáttu beca beci challenges ól facing gora forer. Bolke añár uggwá en family añí de kidnap no gore de. Bolke añáre tinbar kidnap goijjé. Bolke añí gail no fúni de en nái. Bolke añár family member nái de kidnap no de. Bolke añár fúañti sáñt di ham gore de añár colleague ól, hás gorí añár executive member ól, híine gail no fúne de, kidnap no de, beci hom asé. Baade yó añára endilla critical condition or mazé añára duniyare hotá buzar, añára kanuni duniyar loi fight gorir, añár dec Arkan, añí Arkanot zaibolla hon toiyar, añí Rohingya, añí Bangali no, añí Bangla táibolla hon toiyar nái. Añálla zoldittú zoldi Arkanor mazé safe zone gor R2P di. Añí ehón zaiyum boi. Zodi no fari de óile añár ahéri message, añí self determination loiyaré añí ki goijjum, hon goróne hoiyum. Añí ikkat fore zaiyum boi. Añí foriyar decót ekdom no táikkun diyan clear toré message dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.